Otoko wey they talk about, wey people dey talk bad about. Do you know my wife made about 600K from that coin? $600,000. 600,000 naira. Oh, wow. My wife, wey they do release that coin, and my wife buy. Buy with around $110. So why this video no dey trend? No, why the video no gree trend? Una don hear am. No be this same thing I do the video for when they dey call David and anything wey concern David dey. Baby mamas fan, they go just jump out from everywhere. They're bloggers. They don say Chioma dey deceive Davido. Now see as Davido dey wetin dey stop from people. Davido, even I tell una say that Gist Love no come be Gist Lover again. I no know wetin, how una wan make I take explain am again. I tell una say the main Gist Lover, yes, him get problem. They arrest am, say him dey for Kirikiri. Una, anybody wey get eye go see say this one wey dey under that thing na hustler. As a matter of fact, sef, if una remember that Gist Lover, this one created an account newly because the government, I think they blocked the main Gist Lover account wey we know. This one just dey carry anyhow fake news. This one even dey post, if you see Niedo, you go post. If you see Genevieve, you go post. Me and you know say Gist Lover of before no dey do like that. Eh? But no, they no go take am so. So once he post about Davido like this, yeah, yeah. Na the same, but when Gist Lover post say some baby mamas dey do threesome, they no wan believe that one. But anything wey concern Davido, they go carry am for head. I tell una say this cryptocurrency, no be, it doesn't matter who be the CEO. It doesn't, they dey operate na, as in, I don't know how they operate the thing, but person don explain, na expert dem dey work the thing. Sometimes the market go dey increase, e go dey reduce. Nobody gets access to how e works. But e don concern Davido. Davido dey extort person, e dey chop people money. Some even drop say na since wey marry Chioma, Chioma dey give am bad advice. This Davido and Chioma marriage, I no know as e take dey pepper una for body. Why una, wey the bloggers wey carry am, because I see baby mamas blogger, e go be like say I too dey talk about baby mamas and their blogger, but then dem no dey let us rest for this social media. Anything wey concern Davido, they go change am, twist am, twist am. If they never squeeze Davido name and Chioma name enter in a very negative way, they no go rest. Now I ask the question again, auntie, why una never wan blog am say, ah no, say people win am, say plenty people win am? Una dey go listen to the video to the end, una go see where Daddy Freeze explain how crypto work. Say people go win, some go lose. Some people go win, some go lose, and this is life. This is the irony of life. There has never been anything like win, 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 even in life, in reality. Once e concern the video, I do that video say, if una remember, I do that say the way wey people take dey just dey find how to mess the video name up, and this whole thing starts since wey this guy chose to be responsible, and that is because there's a baby mama who is always calling the video out every four market days, making him now to always be on a trending for the bad side. So e come dey very easy. Once say name don come out for bad side, that trending go continue because there's already a platform of bad trending. Every day they call am out. They use pikin. This one is not good. It's not good. See am now. I never see una carry this one now where person don come out say, ah, say just small money wey im wife put, im wife make 600,000. That crypto, if you put even 100 naira, sorry, I be from 1,000, if you put am. But this guy dey talk now, go watch am. I no dey here to come play the whole video for you. Go watch am. 1,000, you go dey make 600. Una no wan carry this one. Una no wan carry am. Go listen to wetin Daddy Freeze dey talk about crypto. And na the same thing wey I talk for this platform, say that thing ba, ọ na-ero isi abụọ, e dey happen like this. You know, I tell una say my husband money, they don chop am 5 million for crypto. No be Davido be the CEO of that one. So why they no call am out? And a lot of una, a lot of una don chop money from crypto of the one wey be say no be Davido. And a lot of una also don lose. Anything wey concern Davido like this, say these baby mamas and their fans, since wey Davido stop immorality. Yes, so because na since wey Davido stop immorality, no una remember say this guy na bad guy. But since wey una dey see Davido dey jump, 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 hey, yes, so na our fave get am, na our fave man. Una dey see man wey dey jump from one man to a woman to another. Na that time una go come like am. How do una brain dey function, abeg? Because anybody wey get sense suppose know say na now wey this man don choose im lane, say, man, one woman dey enough for me. Anybody wey im brain dey function suppose know say na now they suppose love this man, respect am. But baby man, they don create, una don create platform everywhere. Just, I dey wait. Why una no wan trend this particular person wey don come out now come talk? Say, man, they dey praise Davido. They even dey pray for Davido. Say God go bless am. Oh, hey, say this thing wey him open, say him and him wife don hammer. This one no be celebrity. Una for don talk say yes, so Davido don pay am. This one na just random guy wey come out on him own. Una don see am. This is exact. I know una go talk say Davido dey pay me. Why Davido go pay me when I dey talk true now? This crypto, all of us know am. I know am. I know am. A lot of people know am. People don put their money. Davido just be partnership, e go open im own. So also expect, as people dey lose for other platform wey no concern Davido, also expect people to lose for Davido own. Also expect people to win for Davido own. And it's just a common thing. Anything wey concern Davido and Chioma like this, una wan just paint am black, make the whole world come dey see the guy as a bad person. But it cannot work happen, because from this social media wey we dey, I no go so forget, una baby mama, una fans, una don let us know say Davido is one of the best dad. At least e no go kill me na say na lie I talk. Una don let us know say Davido is one of the best dad in the whole world. Una don let us know. Una don give am money, dey contribute. Even when nobody gree contribute, una don come and contribute for him birthday. So why you now guys forcing us to see this guy as a bad person just because say he married his choice, he married the love of his life? So I dey wait for baby mamas wey, because when this crypto Gistlover carry am another one, baby mama bloggers dey put am, put am, narrate am, talk am, talk am, even carry Chioma name put, say Chioma na bad wife, na im make Davido now don dey stop people. Chioma no get conscience, e pursue Davido true, dey talk, talk. Any small news, then they go carry Chioma, boom. That one shows wetin dey pain una. As in, it's as simple as that. Anything wey no concern Chioma, una go just boom. Na Chioma na end up play Davido cryptocurrency. So that one show. So now una don see say some people dey give good testimony, and see, I still dey like this, I dey wait make una come talk am say, ah, na lie, your people really dey testify. Una no go talk that one. When I don always dey talk am, I say these people, they are just focused on the negativity. They are just focused. Una think say I dey lie. Now see this, I dey wait make they carry am. The same bloggers wey carry Davido, run am down, run am, mess him name up. Say Gistlover talk say e dey cheat people. I dey wait make una come still talk this one wey people don still come out, come dey praise Davido. That is how to know. So if you no fit talk am, you know say na witch na you be. Anybody wey dey always dey focus on bad, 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 and to go check the kind blood wey dey run through you. No be when person come out come dey talk am, you come dey say your body come dey bite you. Una know say na truth na I dey talk. I no represent Davido, no know me, I no know Davido. Anywhere wey I see truth, I go talk. When that crypto dey trend, if una remember, una go see, go back to the video wey I do. I talk am say, aunty, no be nobody fault. Davido does not have a soul, because Davido, if Davido do am, they go comot am, because they go comot am from the partnership, but they know say Davido wan tarnish the business. Davido is not the founder of the business, so mind you, he doesn't have the right to ruin that business. I don't know why una no go think like matured people. If Davido try to bring bad name to that business, they go comot am for the partnership, make e no do, go find your own business. But anything wey concern Davido, una go carry una brain to run for somewhere, just wan tarnish him name. Before we go say hallelujah, una don join Chioma name there. Oh my God. So my people, these are one of the testimonies of people wey don dey testify wetin, how they take gain for Chioma's husband cryptocurrency. Oh yes, na like this na I go leave una. I tell una say lie fit just survive but a night, but the truth must prevail. No be truth dey burst out now? Una don see am. Truth no, when you dey stand for the light, you no need to overwork yourself. Na when you dey go about dey find lies and negativity, that is why you go too squeeze yourself, swear, swear, where you go dey find lie. Me wey I dey here, wey be say na truth na I dey represent, una no dey see, e no dey hard me to talk. As I dey do, wey my mouth dey run, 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 because the thing dey easy to talk. I no dey find talk to help me quote my lie. E dey easy. See the testimonies, e don dey burst out from everywhere. Some go also lose. Not only for cryptocurrency, this is life. Some people dey go school pass, some go come out fail. I mean, na Davido say make dem fail. I don leave una for here on the comment section. Go and follow my gist floor. I don do, we don pray the prayer. The prayer now, that place is blazing. The place dey blaze with fire. I dey tell una. So go to Gist Floor. I will still put the name for the description of this video. Go to Gist Floor channel. Go and follow Gist Floor and support the prayer. Drop your own prayer. I do last video where I tell una say prophets talk say they carry the video picture, go drop somewhere, somewhere, and I say we go pray. So that prayer has been done. And also go there, go do your own prayer. Nothing missing, nothing broken. Na im be the password. Una dey understand? Not under our watch. Davido no kill anybody, no do anybody anything. Chioma husband, nobody get right to cut anybody life short, whether e dey vex for your own personal gain or something. Nobody get that right. Not to talk of person wey dey innocent. Just because say the man marry, all of a sudden, una come dey force everybody to hate am. Not under our watch, guys. So na like this na I go leave una. The comment section dey open. Make una reason am as e take be una. Subscribe to my channel, guys. I go see una again for my next video.